What is it? What is how much you dey hold? Abeg, see, abeg, Mona, wait o, she wan commit. See, she wan commit. Na how much? Na wow. Hello guys, hello people, my people, wonder shall never end. Wetin dey happen now for Nigeria? This young lady, when e just go Bar Beach, go sit down, say e wan fall for inside water again, another one. I mean, the other day, many of una remember that young guy when e be say we no know wetin happen to am. E say life no fair to am or something like that. The young guy, e come comot, e wear blue shirt. I don't know if I go still see the young guy picture. E come go sit down for this place. Before somebody say make e park motor, make dem help am, that one just leave wetin e hold, na so e just go under. Before you know, na RIP we come see say the guy be. Another one right now, this young lady, only God know wetin be her stress and her pain right now. Only God na him know. So she also go the same place, sit down for the same place. Dey talk say she wan also give RIP to herself, make dem just leave her. So according to this video wey I wan play to una, kind of Good Samaritan see am, that one come kind of stand and e come dey stop other motors wey dey pass, say abeg, make other cars, say make una stop, abeg, make we help this young girl. Wetin be your problem? The guy even kneel down for am, tell am say calm down, anything wey be your problem, we go solve am, we go help you find solution. Hey guys, like, I no understand wetin go be that thing wey person go just dey pass through, when e go just think am say, ah, e wan just give your RIP to himself or herself. My dear, if you do that one, e no be the solution o. E no be the solution. Anything when e happen to you for this life, e don first dey happen to another person before. Maybe because you no know. If na maybe something of shame or something of hunger, I don't even believe hunger with, I don't know, like, anything at all. Na money you owe somebody o, because dem talk am say if na money you owe, dem go pay. Anything at all, this life no dey fair to you. But in your own way, you can live in this world and be okay in your own way. Everybody cannot be the same. We all cannot be a rich man and a rich woman. No, we all cannot be a university graduate. Is no. Like that. I don't see wetin go make you, young girl like this. Make una watch the video, guys. When e just go this place, say wan give RIP to herself. This is so sad and bad. Nobody should do this. Another lady that dey carry pikin go do herself, do pikin o at the same time. Eh? And this one now go alone also. Meanwhile, good morning, good afternoon, good evening. Anytime una take come across this very video, I beg, if today na your first time wey you dey come across this YouTube quick channel of Papa Kevin 101, make you no fail to hit on the red subscribe button. Should in case you don first subscribe here before, thank you and God Almighty go bless you. My name na Africa Juma First Lady. So just take your time, watch this very video, guys. Watch. Na wow. Ah, this one now na suicide. Babe, how far now? Wetin happen? Hello? Ah, ah. What is it? What is how much you dey hold? Abeg, see, abeg, Mona, wait o, she wan commit. See, she wan commit. Na how much? Na wow. Wait, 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 wait. Calm down. Ah. Bros, Mona, see o, I dey drive dey go now, see say she wan. I dey drive dey go now, see say she wan commit suicide. Nigeria o. Wetin person no see for this life o. Last time somebody die for this place. Ah, abeg, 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 no try this thing, abeg, abeg. Abeg, see, fine babe like you, if you die, and people car, say he go give you car. Abeg, see my IG for you, abeg. If you go See, dem dey kneel down for you. See this bros, see this bros saying Please, I go do anything. He go give you in car. Bros, grab am, bros, grab am. Wetin happen now? Bros, catch am. Abeg. My people, according to the lady, she say she don find work, she no see work. If una put ear well, you know say that place na bridge, so breeze dey. She say she don look for work, she no see, blah blah blah. So maybe na work na im cause this one now. But me, I no see how that one take connect with this one. Nigeria there, you can still do something else, or you cry come out for social media, or you just, yeah, these days now nobody. I mean, if you cry come out, people dey there to assist you. Most especially the era of this social media now. If you just explain, People go help you. That young guy wey go do himself that day, if to say that guy cry come out for media, one or two person, although you go still get condemnation, people go like, ah, oh, blah, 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 blah. Okay, but then some people wey get good heart go still hear your cry. Everybody no go fit help you, but some go still help you. Than say you wan go give RIP to yourself. When people dey for hospital today, dem dey beg to live, dem dey pray say make this thing wey dem get for body, make e comot for their body, make dem become normal, make dem become normal human being wey dem be before, make dem fit waka, in fact, make dem fit talk. Some people dey hospital today now, dem go fit dey look you, blink eye, but their mouth, they can't even open it and say something. But you dey alive now, dey okay, dey healthy. You say because say job no dey, life no dey fair to you, you wan give RIP to yourself. That one no be the solution. The rate wey Nigeria people dey do this thing now, una know say nobody care about una. Nobody care. Governor don't care. President, of course, he don't care. He only care about cow and Fulani herdsmen and the rest of them. So if e pass like that, Muhammadu Jubrin no care about anybody. So if you even give RIP to yourself, life go move on. Your family will move on. Your mother will move on. Your sisters, your friends as well will move on. Nobody go wait for you, say, or cry you forever. Lie, lie. So please, I beg una, this advice na for everybody wey dey pass through one or two things right now. That thing wey you dey pass through, as I talk am before, another person, somebody wey you no know don first pass am through before. Na so life be now. Wetin you never see, you never waka reach there. Things dey happen for this life. Things dey wey dey happen to person, you go like, oh my God. You go dey find where to run enter. You go dey find, don't worry. It's just for the moment. E go pass away just now. Life go still continue. When there is life, Oyibo wey dey talk am say, when there is life, there is hope. As you dey alive now, my sister, there is a lot of hope for you. You fit see somebody fit help you now. Maybe get where you go look for help. You ask for seven domot, only one domot fit decide to help you. Your life go change. If you come dey look back when you be wan do this thing to yourself, how you go feel? Thank God say those guys come to your rescue, because the other time that boy own, I not sure say those ones really do too much. Una know about the boy wey I dey talk now, that guy wey born one pikin, he tell people say dey come, we comot for house, just go there, sit down there, oh, just the way this girl do am. Everybody dey pass am until Good Samaritan decide to stop and say, okay, wetin be your problem? Come now, make we talk. No touch me, no touch me. Before you know, just go inside. Pure. Yeah, before you know, now this thing they come take go carry person come out. The boy be RIP. No be last year here. I think it was December, early December or something like that. Eh? Inside December, then that thing happen. Yes, of course, I fit still remember well. Now you sef go sit down there. Before you know, now people go detect that place. They go there. You never reason. So people dey now, as day break today, nothing for them to eat, but they are still okay. No be people they show that day when they pack sand for this thing, they go dey fry am, put am for mat, they use water drink am. People are living like that, and they still live. And that thing wey they put for belle sef, they even give RIP, but e no give them. Why? Because, like, I mean, they even dey find that they no see. You see, the thing wey suppose give the RIP, they even help them to live. So please, oh, don't do this. Oh, according to the Bible, e dey very bad to do this kind thing to yourself. And not only that, look future. Everybody wey you see today now, they get past. Oh, everybody wey you see today, they happy, they thank God, they see reason to thank God. Past dey, oh, somebody don first suffer before. Oh, please, oh, go and look for job or look for something else to do. This way wey you follow no be the good one. And many of una wey go dey think something like this. One of our beautiful sister for Germany here, na so she still do. Una no dey do this thing. It's unfair. It's unfair, guys. Please. My name remain African Jama First Lady, one of Dutchland, AKA YouTube Queen. You guys already know. Like, subscribe, and drop your comment in the comment section below. Stay blessed, guys, and then bye.